tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja täna teeme siis väikese ülevaate lühidalt. Vaatame, mida tunned sina tema vastu, mida tunneb tema sinu vastu, mida soovid sina temalt ja mida soovib tema sinult ja mis on teie vahel. Ja tegemist on üldise kaardi ladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin siis resoneeruda. Kui oled soov personaalse kaardi ladumise järgi, võite alati kirjutada. Ja vaatame lühidalt. Mida tunned sina tema vastu, mida tunneb tema sinu vastu, mida soovid sina temalt ja mida soovib tema sinult. Mis on teie vahel? Teie vahel on praegusel hetkel võib-olla selline tagasihoidlik suhtlus, ettepanekud, suhtlused, niisugune mitte midagi suurt ega pidevat või paikapanevat, niisugune tagasihoidlikud niisugused suhtlused, vestlused, ettepanekud, suhtlus ühesõnaga teil on siin, et kes siis omavahel ei suhtle, siis teadke, et see ladumine ei kuulu siia täna teile. Aga mida siis tunned sina tema vastu? Sina tunned tegelikult sa tunned väsimust. Sa oled pidanud mingisugust võib-olla sisemist võitlust. Võib-olla sa oled kaitsepositsioonis olnud ja kardad haiget saada või ei usalda seda olukorda, situatsiooni siin, seda suhtlust, ei usalda teda, ei usalda iseennast, võib ka see olla. Ja nii kui nagu raskemaks läheb, siis sa kipud nagu põgenema iseenda tunnete eest ka, et see inimene ilmselt nagu toob esile sinus mingisugused tunded, mille eest sa kipud põgenema. Sa arvad, et sa põgened selle eest, et sa kaitsed ennast mingisuguse valu eest, aga tegelikult see valu on sinu enda emotsioon, mille eest sa põgened. See teine inimene lihtsalt toob selle sinus esile, millega sa peaksid siis nii-öelda tegelema. Mitte siis seda alla suruma ega kuskile ära sättima või välja elama või välja paiskama. Et siin on palju nagu segadust ja illusiooni ja unistusi ja paigalseisu. Et sa tunned siin väsimust ja sa tahaksid nagu põgeneda selle kõige eest, aga teisest küljest sa tahad väga, sa tunned tema vastu väga siiraid tundeid. See ongi nagu, mul on tunne, et siin nagu sa nagu liigud ühest äärmusest teise. Ühest küljest sa nagu oled kaitseseisundis. Sa ei taha haiget saada, sa ühest küljest võib-olla ka ei usalda päris teda, aga tea, et sa ei usalda ise ennast ka. Et kui sa näed või sa vaatad selle teise inimese poole ja ei usalda teda, siis tegelikult sa sisimas ei usalda iseennast. Ja siin sa lihtsalt lood seda olukorda, et tema siis sina projitseerid talle need oma tunded. Sina projitseerid talle oma sisemaailma ja seda hakkad sa siis tema poolt tunda saama. Ja sa nagu oled sellises situatsioonis, kus sa ühest küljest nagu kaitsed või sa oled nagu kaitsepositsioonis või sa näe neid võimalusi või lükkad lausa ära need võimalused,
kus sa saaksid tunda seda armastust, siirust ja lähedust, mida sa tegelikult tunda soovid. ja sa nagu põgened nende enda emotsioonide ja tunnete eest ja teisest küljest nagu sa eemaldud, sa nagu lähed ära, sa lükkad nagu eemale, sa lähed ära tema nagu vaateväljast või sa hoiad endasse, hoiad eemale sellest ja teisest küljest nagu sa oled nii avatud ja sa oled nii siiras ja sa väljendad oma siirust ja puhtust ja seda tundeid, mida sa tunned tema suhtes, teinekord võib-olla täiesti uskumatult ja avatult. ja siis jälle tõmbud endasse, kaod ära, kardad, ma ei tea, kardad haiget saada. aga sul on tegelikult tema suhtes väga sellised siirad ja avatud tunded ja teisest küljest see ego või siis emotsioonid, mis kontrollivad sind siis, et sa siis oleksid seal oma turvalises keskkonnas ja ei laseks endale kedagi ligi ja ei puhastaks oma emotsioone, ei vabastaks neid ja ei vaataks kunagi enda otsa, et miks sa siis niimoodi oled. et tegelikult jah, siin on aga ma näen, et see suhtlus toimub teie vahel, et te olete suhtluses, et teil ei ole päris sellist mitte suhtlust, et siin on suhtlus olemas teie vahel. ja seda sa siin väljendad isegi päris siiralt ja avatult teinekord ja siis jälle põgened ja lood mingisugused piirid, sead mingisugused piirid ja teinekord sa põgened iseenda tunnete eest, kuigi sa peaksid neile otsa vaatama ja see inimene on just perfektne võimalus sulle selleks, et sa oma tunnetele otsa saaksid vaadata, sest ilmselgelt ta trigerdab siin päris korralikult teid. mida tunneb tema teie vastu? hästi sellise aeglase käiguga inimene on ta väga mõtiskleb asjad läbi, tal ei ole kunagi kiiret kuskile, ta väga aeglaselt ja rahulikult planeerib, mõtleb. ta tahaks teie poole võib-olla suunduda mingisuguse ettepanekuga rohkemat kui siis lihtsalt suhtlus teie vahel, et ta tahaks nagu tulla millegiga, aga sellega võtab aega ja ta nagu mõtleb väga palju ja ta mõtleb ikka väga palju, nii et ta mõtleb ikka vahest väga üle et midagi ilmselt teil ikkagist on siin selles suhtes, et ka teda nagu häirib miski, teda paneb mõtlema asjade üle, ta võib olla õhuelement, kes ongi võib-olla natuke jäine või külmem, ta ei väljenda oma tundeid kõige aktiivsemal viisil või siis ei ole võib-olla ka kõige aktiivsem suhtleja, võiks öelda, et mõõkade kuningas on selline hästi, ta on küllaltki eemal olev. Isegi kui ta võib oma hinges tunda midagi, siis ta ei pruugi seda üldse välja näidata ega väljendada. Ja sul võib-olla isegi võib tunduda, et teie vahel on nagu midagi nagu justkui on, eks ju, ja siis, aga tema nagu on pigem selline hästi eemal olev või vahepeal siis võtab jälle ühendust ja vahepeal saate jälle kokku või noh, ta on nagu selline, ta ei ole nagu kõige suurem tunnete väljendaja. ta on hästi ratsionaalne, ta planeerib, ta mõtleb ja siin on seda maist elementi ka natuke sees, hästi planeerib ja mõtleb ja hästi selline, hästi mõistusest lähtuv aga tal on, mida ta tunneb teie suhtes ka nagu, ta justkui nagu tahaks võib-olla natukene rohkemat kui lihtsalt seda suhtlust teie vahel. Aga ta ei tee nagu otseseid samme nii järsult ja kiirelt, vaid ta väga aeglase käiguga inimene ja samas noh, arusaadav ka, ta nagu väljendab ka ennast väga, võib-olla on selline, kuidas öeldakse, kidakeelne või noh, ta ei räägi palju või ta ei väljenda enda tundeid kõige rohkem või nii väga. aga teie vahel on midagi siis ilmselt olnud, seepärast et ta
miski paneb teda nagu muretsema või üle mõtlema või temas on mingisugused sellised tunded või emotsioonid või mõtted, pidev analüüs, kuklas midagi kogu aeg tiksub ja ta on nagu piiratud ennast võib-olla jagama sinuga või piiratud, kas on siis töö, kas on siis suhted, kas on siis ta ei ole nagu vaba ennast sellisel viisil jagama või ennast andma võib-olla, mida sina võib-olla soovid temast. Et ilmselt siin ikkagist sel teemal on suhtlused olnud, sest ühest küljest ta nagu hästi palju analüüsib ja mõtleb üle ja sellega tekitab endal pingeid ja stresse ja teisest küljest ta on nagu võib-olla nagu piiratud selles suhtes, et ta ei saa tulla rohkemaga kui võib-olla selle müntide poisi või selle müntide rüütliga teie suunas. Et jah, mõõkade 8 võib näidata ka seda, et ta on nagu, ta ei ole nagu vaba või avatud või tal on piirangud luua võib-olla avatud suhtlus või selline suhe, nagu teie võib-olla seda soovite siin. Sellepärast te võib-olla ka tõmbute vahepeal endasse. Ühest küljest nagu avaldate oma tundeid väga siiralt ja autentselt, avatult, täis sellist siirust, armastust. Ja võib-olla ka soovite, et tema tuleks teie suunas sellega. Aga teisest küljest te nagu jälle põgenete või eemaldute seepärast, sest te näete ise ka, et te nagu justkui ei saa midagi sealt võib-olla seda, mida teie sooviksite. Mida sa soovid siis siit? Praegusel hetkel sa ilmselt ei soovi midagi, sinu sees on segadus või siis sa oled nagu väga sügavalt enda sisse läinud selle teemaga. Et sisemine analüüs või siis selline sissepoole liikumine. Sul on väga palju tugevust ja jõudu, sa oled üsna pehme selle inimesega ilmselt, et siin ei ole midagi sellist, ma ei ütleks, et siin oleks mingisugust sellist suhtlust, kus pandakse mingisugused asjad konkreetselt paika või öeldakse midagi, nähvatakse midagi teravalt, öeldakse. Et seda ma siin ei näe. Pigem ma näen, et sa oled väga pehme ja hooliv ja mõistev ühest küljest, aga sinu sees on nagu see, nagu seda, sa pead nagu seda tugevust hoidma, sa väljastpoolt paistad väga, ka võib-olla väga pehme ja armastav, aga sees möllab võib-olla torm, seepärast et emotsioonid on üles kerkinud selle suhtega seoses, nagu näha siin ja siin on ka, et mida sa soovid sellest suhtest, võib-olla sa ei soovigi praegusel hetkel midagi enamat, kui sa keskendud pigem iseendale. Sul on tegelikult tema suhtes kirge, sa oled väga hooliv tema suhtes ja armastav ilmselt. Aga sa tegeled pigem praegusel hetkel iseendaga, sissepoole vaatamisega ja oma emotsioonidega, sest siin ka sinus on sellist otsustusvõimetust, aga sa oled nagu ennast kokku võtnud ja teinud võib-olla mingisugused otsused, mis on toonud jälle omakorda mingisugused emotsionaalsed lainetused ülesse ja nõudnud sult palju seda tugevust ja jõudu ja see on pannud sind enda sisse sügavalt vaatama. Kuigi sa otseselt võib-olla praegusel hetkel ei soovigi nii väga midagi erilistast, vaid sa keskendud rohkem nagu iseendale. Peale selle, et võib-olla sa soovid seda suhtlust hoida või te hoiate seda suhtlust ja sa tegelikult sisimas sügaval tunned mingisuguseid tundeid, aga sa hoiad neid üsna vaos.
pigem ma tean, et sina teed endaga siin rohkem nagu toimetad ja võib-olla annad aega talle vaadata ka iseenda sisse. Võib-olla sa soovid, et ka tema vaataks oma hirmudele otsa ja leiaks endas selle selguse, mida ta siis tegelikult tahab või annad talle vabaduse siis teha need valikud ja otsused enda kas need valikud ja otsused, lasta tal nagu olla ja vaadata iseenda sisse, iseendaga olla, leida see rahu ja tasakaal. Et sa ei ole nagu selline, ma näen siin, et sa ei ole nagu peale sa ei suru ega sunni peale midagi. Sa nagu võib-olla vahepeal ilmud välja ja siis jälle kaod. Võib-olla tema täpselt samamoodi. Ja sa lased tal olla enda mõtete, enda tunnetega, enda vaikuses, kui ta on vaikus. Kui tema on vaikuses, siis sa oled ka nagu justkui ei suru nagu peale ennast. Ja nagu tegeled võib-olla iseendaga siis sel hetkel, aga ilmselt ma näen, et te ikkagist soovite seda suhtlust hoida, aga ja natukene võib-olla seda segadust teis on selle koha pealt. Seda segadust on selle koha pealt ja hirme, võib-olla illusioone, võib-olla alateadlikke hirme tuleb siit esile, mille eest te natukene ka põgenete ja siis jälle vaatate iseendale otsa. Aga mida te temalt soovite justkui on ka nagu justkui, et lasta tal võib-olla selgust saada oma tunnetes või lasta sellel olukorral olla siis sellisel viisil, nagu ta on. Aga ilmselt te tunnete ikkagist tema vastu mingisugust tõmmet. Kirge tõmmet. Mida soovib tema teilt? Tema tegelikult tahab teiega kohtuda, teid näha, teie suunas liikuda. Ja nautida seda, ta naudib väga teiega koos olemist tegelikult. Tal on väga sügavad tunded teie suhtes, aga ta kontrollib neid ja ta on väga kontrollitud selle osa koha pealt. Ja ta ei avalda võib-olla neid tundeid nii väga, aga ta naudib teiega koos olemist, sest ta tunneb teiega koos olles sellist, see on natukene münti või karikate 9 on natuke ka selline enda vajaduste eest hoolitsemine või enda heaolu eest hoolitsemine või enda heaolu või vajaduste suunas liikumine. Aga sa oled nagu sellega seoses, sa oled tema nagu kuidagi, ma näen, et sa oled nagu tema unistus või ta soovib sinuga jagada või nautida seda olemist, sellepärast et sinuga koos olemine on nauditav tema jaoks. Sa oled tema jaoks nauditav, ütleme siis nii. Lisaks sellele, et tal on need sügavad tunded, mida ta ei väljenda nii väga, on ta sinuga koos olles ka väga nauditav olemine. Siin võib olla ka seda seksuaalsust. Ja kuigi ta võib olla väga mõtisklev või mõtetes kinni inimene,
siis teiega koos tekivad sellised emotsionaalsed tunded temas. Emotsioonid hakkavad liikuma tema kehas. Kuigi ta võib olla väga külm või eemal olev või teile tundub lihtsalt, et ta on eemal olev. Mõlemad kaardid näitavad seda. Siis tema sees on väga palju emotsioone, mida teiega seoses ta hakkab tundma neid emotsioone oma kehas, oma tunnetes. Aga ta kindlasti ei väljenda seda teile, sellepärast et esiteks ta on nagu selline, ta ei ole nagu kõige väljendusrikkam inimene, võib-olla ta ei, nagu ma ütlesin, et ta ei, mõõkade kuningas ei väljenda ennast, ta võib olla küll aus, ta võib olla väga aus ja väga otsekoheselt öelda. Ta on aus, kui ta ütleb midagi, siis ta ütleb ausalt ja mida ta mõtleb, aga ta ei kipu seda nagu väljendama, sellepärast et see karikate kuningas võib ka olla väga romantiline ja tema sees ongi need romantilised tunded teie suhtes ja väga sügavad tunded, aga tema kontrollib siis oma tundeid ja ta ei ole kõige väljendav, ta ei väljenda neid kõige aktiivsemalt, siis võiks öelda. Ja see mõõkade kuningas ja karikate kuningas lähebki kuidagi nagu justkui üksteisega kokku, et ühest küljest ta on nagu mõistuse poolt halvatud, teisest kohast ta on nagu justkui emotsionaalselt liigutatud sisemiselt, aga ta ei näita seda välja, ta ei ütle seda teile. Võib-olla ta on pisut paotanud oma suud, võib-olla ta on natukene öelnud midagi, et teil on mingisugune aimdus, aga ilmselt te tunnete siin seda ühendust. Siin on tegelikult tõmme üksteise suunas olemas, aga mingil põhjusel siis on see piiratud. Et kas ta ei saa siis rohkemal viisil edasi areneda või liikuda, sest et mingisugused hirmud valdavad ka teid selle suhtega seoses ja paneb väga sügavale enda sisse vaatama. Ja see suhtlus on nagu tagasihoidlik, et ta ei ole nagu, siin on seda suhtlust, aga ta ei ole nagu väga kiire edasi liikuv, arenev suhtlus. Ja teisest küljest sa nagu aeg-ajalt väga siiralt ja avatult, sinu poolt on väga siiras ja avatud suhtlus. Aga tema on väga selline aeglane, rahulik, võib-olla osadele sõnumitele võib-olla isegi ei kipu vastama või kui siin on suhtlust ja sellist kirja teel, kui on. Et selline hästi rahulik ja kuskilt kiiret ei ole. Aga mis on tema soov, on nagu justkui ta tahaks nagu väga jõuliselt tulla, võib-olla teiega kokku saada, et teiega koos nautida seda hetke aega, neid emotsioone, mis temas tekitavad või mis temas kerkivad ülesse, need nauditavad ja mõnusad emotsioonid, need ei ole nagu halvad, aga ta kontrollib jah, mingil põhjusel neid. Ilmselt siis mingi piirang tema poolt on. Miks te ei saa seda suhet võib-olla siis sellisel viisil nagu justkui edasi arendada, seepärast et siin on palju emotsioone, segadust, valikuid, unistusi, illusioone ja sellist paigalseisu, et siin justkui ei ole nagu nõutult seistakse paigal, et siin ei ole mitte midagi teha, ainult igatseda. Ka nagu sellist igatsust ja klammerdumist on siin mineviku üle mõtisklemist, sest mul on tunne, et te olete natuke pikemalt siin suhelt kui 6 aega või 2 kuud, sest siin on nagu juba mingisugused mineviku sündmused ja ikkagist mingisugune suhtlus ja kirjavahetus tuleb. Aga siin on jah, nagu siin on tegelikult armastus, aga emotsionaalselt või midagi siin ei ole rahulduspakkuv ja keegi nagu on siin võib-olla selle suhtele nagu siis lõppu teinud või lõpetanud.
ja praegusel hetkel ilmselt on siin ainult siis põgus vestlused, sõnumineerimised, kirjavahetus, helistamine, kuidas iganes. Aga siin on ilmselt palju kirge ka teie vahel. Aga selleks korraks kõik minu poolt, loodetavasti meeldis ja saite siit mingisuguseid teadmisi ka või oli lihtsalt põnev kuulata ja suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!